spieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze, najważniejsze, tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza. Normalna, więc całkiem nieznośna, jak czystość urodzona najprościej z rozpaczy. Kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość. Tak jak każde szczęście przychodzi jednocześnie, jak patos i humor, jak dwie namiętności, wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzą, jak drozd milkną w lipcu, jak dźwięk trochę niezgrabny lub jak suchy ukłon. Żeby widzieć naprawdę, zamykają oczy. Chociaż większym ryzykiem rodzić się niż umrzeć, kochamy wciąż za mało i stale za późno. Nie pisz o tym zbyt często, lecz pisz raz na zawsze, a będziesz tak jak delfin, łagodny i mocny. Spieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą. Kiedy umrę, kochanie, gdy się ze słońcem rozstanę i będę długim przedmiotem, raczej smutnym, czy mnie wtedy przygarniesz, ramionami ogarniesz i naprawisz, co zepsuł los okrutny? Często myślę o tobie, często piszę do ciebie głupie listy, w nich miłość i uśmiech. Potem w piecu je chowam, płomień skacze po słowach, nim spokojnie w popiele nie uśnie. Patrząc w płomień, kochanie, myślę, co się też stanie z moim sercem miłości tak głodnym. Ty nie pozwól przecież, żebym umarła w świecie, który ciemny jest i który jest chłodny. Własnego kapłaństwa się boję. Własnego kapłaństwa się lękam. I przed kapłaństwem w proch padam. I przed kapłaństwem klękam. W lipcowy poranek mych święceń. Dla innych szary zapewne. Jakaś moc przeogromna z nagła poczęła się we mnie. Jadę z innymi tramwajem, biegnę z innymi ulicą. Nadziwić się nie mogę swej duszy tajemnicą. Te słowa istniały zawsze.
otwartym uśmiechu słonecznika, w ciemnym skrzydle wrony i jeszcze we framudze przymkniętych drzwi. Nawet gdy drzwi nie było, istniały w gałęziach prostego drzewa. A ty chcesz, żebym je miała na własność? Żebym była skrzydłem wrony, brzozą i latem? Chcesz, żebym dźwięczała brzękiem uli otwartych na słońce? Głupcze, ja nie mam tych słów. Pożyczam. A od wiatru, od pszczół i od słońca. Dzieci w oczach noszą chambry i powagę troglodyty. Dzieci w oczach noszą prawdę, noszą białe, spełzłe nity. Dzieci mają rączki kociąg, brodzą po kolana w śnie, odpływają okrętami, odpływają pod żaglami, każdym liściem w jasny dzień. Po błękitnych brodzą grzechach, po zielonych brzegach brodzą, okrętami z łup orzecha na bieguny snów odchodzą. Na kolebkach białych pieśni złote kule niebem toczą. Dzieci noszą w oczach kadry, dzieci Boga noszą w oczach. Od innych łaskawsze, kiedy się wolno wygłupić, wolno powtarzać nigdy i zawsze, wolno słowami się upić. Tylko nie wolno tej nocy podróżą okraść, okłamać, oszukać. Się już będzie odtąd na próżno, bezsennej nocy tej, szukać. Szukam wiatru w polu, zapomnianych słów, śladu łez w konkolu, przedwczorajszych psów. Wiatru w polu, jak to trwa i trwa, chociaż oczy bolą, szukam w niebie dna. Są takie noce od innych ciemniejsze, kiedy się wolno rozpłakać. Wolno powtarzać słowa najświętsze, mówić o wróżbach i znakach. Tylko nie wolno tej nocy podróżą okraść, okłamać, oszukać. Bo się już będzie odtąd na próżno, bezsennej nocy tej szukać. Szukam wiatrów. Zapomnianych słów, śladu łez w konkolu, przedwczorajszych bzów, szukam wiatru w polu, jak to trwa i trwa. Chociaż oczy bolą, szukam
w niebie dna. I znowu tu pod nóg sołdackich i grzmiących sotni gwizd kozackich, gwiaździsty nad Europą but i mrowi się ludami wschód, a na zachodzie werbli trzask, rozgwar motorów z nieboskłonu i krok miarowy wzywa łask Boga mocniejszych batalionów. Ojczyzno moja, a ty trwasz w żelaznym, pogrążona gwarze światowidową, mroczną twarz zwracając w cztery strony wraże. I marzy ci się chleb i miód i szklane tomy w rodnych sadach i szczęśliwości pełen trud pod gałęziami lip biesiada, a niebo wokół się czerwieni. Ocknął się kontuszowy trup, przystają mędrcy przerażeni, opustoszały widząc grób. I znów, czy znów kołowrót dziejów, w płonący krąg porywa nas. Skończyły się sny kołodziejów, stalowy szumie groźny las. Żelazne bębny dudnią głucho, toczy się mur, żelazny bór nad konarami zawieruchą. Znów szumi wiatr, znów śpiewa chór. O mój rozmarynie. Uczniowie moi, uczennice drogie ze szkół dla umysłowo niedorozwiniętych, com was uczył lat kilka, stracił nerwy swoje i wam niechaj poświęcę kilka wspomnień świętych. Jurku z buzią otwartą, dorosły głuptasie, gdzie się teraz podziewasz? W jakim obcym tłumie? Czy ci znów dokuczają na pauzie i w klasie? I kto twe smutne oczy nareszcie zrozumie? Janko Kosiarska z rączkami sztywnymi, z noskiem, co się tak uparł, że został króciutki. Za oknem wiatr czerwcowy z pannami ładnymi. A tobie kto daruje choć uśmiech malutki? Pamiętasz tamtą lekcję, gdym o niebie mówił? Te łzy, co w okularach na religii stają. Właśnie o robotnikach myślałem z winnicy, co wołali na dworze: nikt nas nie chce nająć. Janku, bez nogi prawej, z duszą pod rzęsami, grubasku i jąkało, osowiały, niemy. Zosiu coś wcześnie zmarła, aby nóżki krzywe szybko okryć żałobnym cieniem chryzantemy. Wojtku wiecznie płaczący, i ty coś po sznurze drapał się, by mi ukraść prasol łobuzie. Pawełku z wodą w głowie, i ty niewdzięczniku, coś mi żaby położył na szkolnym dzienniku. Czekam na was, najdrożsi, z każdą pierwszą gwiazdką, ze srebrem betlejemskim, co w pudełkach świeci, z barankiem wielkanocnym. Bez was świeczki gasną i nie ma dla kogo żyć. Ten od głupich dzieci. Smutno mi, Boże, żeś mi młodość moją zbroczoną we krwi nieszczęściem naznaczył, że się jej hartowano przed tym ciosem zbroją
okryć nie raczył, ale się rzucił na próg stałoże. Smutno mi, Boże. Smutno mi, Boże, że ta krew przelana żadnej ojczyźnie nie przyniosła chwały. Ani przykutej łańcuchem tyrana piastowej nawy na pełne dziejów nie wywiodła może. Smutno mi, Boże, że w tej ojczyźnie najlichsi z narodu na cudzych ziemiach trwoniący dostatki spychają w przepaść ginących dziś z głodu obrońców matki, że ich sumienia Twój piorun nie orze. Smutno mi, Boże, że nie wiem, Panie, za jakie Ty winy w bólu i pocie strudzonemu srodze nigdy westchnienia nie dałeś godziny w tej życia drodze, że Twych wyroków nade mną się trwożę. Smutno mi, Boże. Tysiąc mi pragnień zaszczepiłeś w duszę. Myślom do lotu dałeś skrzydła chyże, aby mnie skazać na sroższe katusze, na cięższe krzyże, że los me czyny w twardą skół obrąży. Smutno mi, Boże. Nieraz, gdy wspomnę druhów serca bliźnie, co zmilkły z dawnych sztandarów szelestem, czuję, żem obcy we własnej ojczyźnie i że w niej jestem jako samotny żuraw na ugorze. Smutno mi, Boże, że prace moje i męczeństwo moje i te westchnienia z zawięziennej kraty przejdą bez śladu w mogilne podwoje, że zapomniane, strudzone kości na spoczynek złożę. Smutno mi, Boże, że dzieciom moim w spuściźnie zostawię żywot rozbitków i gorycz zwątpienia, nie mogąc myślą przeniknąć na jawie dróg przeznaczenia, nie wiedząc, jakie zabłysną mi zorze. Smutno mi.